La gentillesse, malheureusement, c'est devenu une faiblesse. A win yellan d nniya, ad twalint d aɛeggun, win itteddun s nniya. Meskin, d meskin. Ttkellixent. Win yesɛan un bon cœur, win iheddren akked lɣaci, yettaḍsa akked lɣaci, yettqadar lɣaci, iteddu s nniya-ines, gentil akked tout le monde. D meskin. Ili-k akken telliḍ. Lameɛna, ur ttaket ara aṭas lqima. Xaṭer win ara wen-d-iḍsen ass-agi, win d wa teddum acḥal n snin, d win ara ken-iskerkren azekka. Ur ttaket ara ula, ur ttsellit ara ulawen-nwen i n'importe qui. Ur heddret ara i n'importe qui. Mačči win i wen-d-iḍsan kan ad taḍsem yid-s. Yelha, yelha ad tiliḍ gentil. Mais, malheureusement, deg lweqt-agi i d-neggura, yelha ad tiliḍ discret. Yelha ad tiliḍ d axabit. Yelha ad tettxemmimeḍ kan ɣef yiman-ik. Xaṭer ulac wa ixemmen fell-ak. Ulac wa k-id-ixeẓren. Ḥayawan ay yeḍsen fell-ak.